Сунтаар улууһун Кириэстээҕэр сылгы бастааҕар ураты балаҕан баар. Сыдьаайа балаҕана диэн ааттанар түһүлгэҕэ сайыны көрсө ыччаттары төрүт үгэскэ уһуйар үтүө үөрүйэх быйыл эмиэ кэһиллибэтэ. Киристээххэ Һыдьаайа балаҕаныгар түптэ буруота унаарар кылыһахтаах ырыа эҥсиллэр. Ону кытта ынах маҥырыыр, кус-хаас хаҥата элбэх. Бу барыта манна Хайылыкка. Сыдьаайа балаҕаныгар сыллата ыччаттар кэлэн төрүт үгэскэ уһуллан бараллар. Киристээх эр дьоно, дьахталлара анаан кэлэн оҕолору иискэ, мас эрбииргэ, балыктыырга үөрэтэллэр. Бэлэр курдук көрчөх ыытыйабын. Көрчөх минньигэс да? Аһаа. Наһаа минньигэс. Кыһыл буһарабыт. Кыһыл буоллаҕына ардахтаах, сайын ыраас буоллаҕына кураанах сайын. Балыктыыр үөрэнээччим. Балыктааччы Хоо. Дьэрэ уонна тутан турааны бу? Бу да бу да балыктар. Ол бу үгэстэргэ үөрэтэбит бу былыргылыы хахалыы төрүттээбит балык балыкка үөрэтэ турабын. Кыбытыгынан бу маннык сахалыы биэс харах харысхаллаах бу инньэлик тигэ олоробут. Э, бу хайылыкка кэлэн мас эрбииргэ үөрэнии олох ну үчүгэй диэххэ эрэ бытаан соҕус да буоллар медленно но уверенно. Хылыбаар эрэрбитигэр эрдэ оҕолорбутун маннык ойуурга ытаммыт бурдук туос туос хомуттарабыт, туораах хомуттарабыт. Эдэр ыччаттарбытыгар бу маннык көрдөрөн, биллэрэн хаалаарыбыт бу тэрээһиҥҥэ кэлэммит сылдьабыт. Изабелла Платонова сыдьаайа айылҕаттан ураты күүстээх алгысчыт. Балаҕан туттан сайын үтүөтүгэр манна ыалдьыта олус элбэх. Ыччаттарбыппыт кинилэр бу бэйэлэрин төрүт дьарыктарын умнуохтарын наада. Олуһун биһиги бу эһэлэрбит, эбэлэрбит ийэлэр туттубут тэриллэрин барытын манна аҕалан ууран турабыт. Көрөн үөрэннин оҕо көрдөҕүнэн үөрэнэр бу. Утумнааһын диэн. Сайыны көрсүүгэ сылгы бастааҕар оскуоланы бүтэрээччи оҕолор кэлэн алгыс ылар үтүө үгэстээхтэр. Биһи Тойбохойтон кэлбиппит. Бу Киристээххэ наһаа үчүгэй алгылыыр сир баар эбит. Хатыҥ хавама ииллибит. Хаканаан көрдүбүт. Олох атын буолар эбит. Ити биэдэ баҕабытыр бааллар аҕыйахтар оннук хахынаҕа. Кэлбит ыччаттар тэлгэһэ тула мас олортулар, салама ыйаатылар, саха анамсайан астыннылар. Ону кытта дьуохардаан, үөһэ халлааҥҥа ил-эйэ дьаралыгын көтүттүлэр. Хунтаар дьоно эйэлээх олох түстэннин диэммит, маҥан холуубу үөһэ күөх халлааҥҥа көтүтэбит. Тускулаана Горохова-Кобельянова, Сунтаар.